Hello guys, welcome back to my YouTube channel. To malo nanglitum lahan chini me yo, lahan chini puto comment along pinon ta. To tangte a video le pangcheng dopik lo na. Ako eson alam kadokave aphanta nang-arju ingtung. Kopilo nang-arjupo ke? Ne Facebook friend atum an aphan anta. To, nang-arju ti nang-arju serang rang lason pang le na re re re. Lapen ke, ba ne Facebook friend avedet atum pusitame la. Ako, nang-arjunon. Ne video jongsi kadokave along pusitame le, pusitame comment tame nangpidun vek tha. Aja ason ta pi-et poti. Nanglitum, nanglihem, pei po, nanglibong ik, ate ani pusitame pinso arloso aphan e ka. Anke? Kadokave, bahere ba nangli husband ma wife pen. Pinso pina apot neli ke, neli wife pen vela. Bahere nanglitum phone ke call unlimited 60 time an. 60 time? Ke call lapen nang respond pedet. A phone langlor. A phone langlor? Chinilor, online kedo a phone keber call kevang pu chinilor pen ta. Ante a phone kevang chinine te. Jongsi nanglitum aphan nang respond pe pulote. Anke? Nanglitum kopilo kemathapo? Neli ke matha ik-etlo, bang nang ke receive selet pupo neli ke. Ako lason nangklem abang dolo ma? Ihi, neliphan ke avepin na. Neli ke pholo lason. Neli ke phoveklo lason. Oi, ante nangli ke phosetlo bo. Neli pei, neli po, neli hem atum ba neli hem, neli husband aphan anta neli ke pini anta la-an ke call pu ke ave ako. Neli ta call ke penak 60 bar pu an an ke. Okay, call pu ta hedi, miss call pichok, pichok pi atta kali, kecheng pen kejut, kecheng pen kejut, kecheng pen kejut. Anke? Message unlimited, phone nang kepini 60 time pulo ke call. Nangli pam hen nangkethan ke call kip pu mati ante 60 time anke. Seta nang respond pe lason atum aphan ke pilo keklem nang. Isni nangli ta chepasung rema la ar nang lo block check lo. Ko lapen kosonlo, lifetime nang chingki kedet nangpo ma mate kopilo keklem nangpo neliphan nangthan tha. Ihi, neli ke nangthan thekthelo. Block check pen abhere ke nangthan thekthelo neli ke. Because nanglitum ke neli family lo mati di, neli family ateng lo mati di non ke. Ateng kalilo ti ni, nelitum ta nangli family lo. Kadokave ta ba family lo non ke sop ta. Ti ni family lo. Lasi nangthan tha nanglitum de. Laso apot kosonsi keklem nangji ma keklem nangne ma nangthan vek tu de. Neli ke ajat ta nangthan thekthelo, block check note pon velo nangthan thekji. Neli ke pholo lason tanta. Neli ke phophe pin la. La-an nangkechenek ke hedi, ili pei po pusitame la-an ke nangchenek ni pin nang. Kalang ni 60 bar nangke, epei po ta nang call ke pin nang ni, neliphan ta. Lason ke. Ili hem atum pusitame lason ke nangchenek ni pin nang. Ante komatlo ni, nanglitum hem atum le nang call ke te komatlo nang ke call ke. But chinine detlo, neli hem asor, neli husband pusitame pini anta lason ke nangklem si nangklemkle pin nang. Nangli hem asor pin nang pulo lasi lason ke nangklemkle detlo akehingno akam ke. Neli tame klem haihe la-an ke. Ita lo ni la-an ke klem haihe. But nanglitum lason dolo ma lason atum aphan ke. Hi avepin la. Arta le do-o pu atum aphan ta mane kopilo kipupo. Chinine neli ta arta do-o atum aphan ke. Akibi atum ke pilo kacharlidunpo di. But kethe atum aphan lo charlidun nang. Nangthan tha nanglitum comment along dei. Neli ke nangthan re re le. Kadokave ta langthu, ako laso message anuttin aphan tame palethu. Neli ke lang lang alo, sitame bang aphan ke pale lele. Pu hedi non hong pen kevanglo, ke ne dak chepatu joipo. Koson lo chepatupo ke, inghap long ma, mate koson longlo. Ai non non sarpimar ason dei, pathirik ta pathirik la, ako arphek pen sapre meme puta pado thula. Koson jalo lake. Lason nangklem veri dei, neli nangchelem le. Lason chelem non riko nang ke. Jok, men tige san. Lem le dei. La-an ahir chipining ma, ha? La-an ahir chipining ma na, ha? La-an ahir chipining ma na, ha? San. To guys, pini video ke pu-an si kangtonlo, jongsi nangli akimi lang pute neli YouTube channel along subscribe dei non.